Helo, Shelley Rhydian ti ma? Nadolig llawen. Ie, Nadolig llawen. A ni sy'n y calendar adfed eddi. Ie. Ti di bod mewn calendar adfed o'r blaen? Na. Wel, dyma ni. Right, mae cwbl o luniau dy fi mynd hyn, right? Beth o'n atgofion nawr? Ie. O'r Nadolig. So ti'n gweld fi'n agor? Fi yw'r unig un sydd ddim yn gwenu yn y llun yma, achos bod fi dal wrthi yn agor yn rhegion. Pwy arall dy ti? That's the thousands. Yn chwiorydd, mae'n gi, ty ci, nain, mam, dad. Ia. A wedyn, hwn, ti'n gweld hwn? Ges i'r ffrog na gan Sean Cod. Ti sy'n chwyth? Ie. Ie. Na, Yfe? ar y dde. Yfe? A o'n i'n meddwl bod fi'n chocolate yna fe. Achos o'n i'n caru Nadolig, fi yn caru Nadolig, ond fi'n cofio'r stori yma le o'n i'n angel yn y sioe. Wel, mae pethau wedi newid. Yn y sioe, yn y capel, cofia. A o'n i'n eitha bod tra bod ni'n neud y sioe Nadolig. A fe benderfynnes i ddod i'n hen trwy'r balustrades, just i weld beth byddai'n digwydd. Eis i stuff. A dyna le oedd rai fi aros trwy gydol yr holl beth. Achos pob tro ni'n trial symud, o'n i just yn mynd yn sôn. Sut ydyn nhw'n cael ti mas? Wel, yn diwedd oedd rai fi stop o panic a just tynnu'n hen i mas fel hyn ond ges i stŵr. Nes i ddim o fe to. Lle, chwm gyd. Ti'n sôn am, wel, drama'r geni, ti'n modd, sioe yn Nadolig. Ie. Mae'n atgof i fyna. Yn ffrindiau gorau i fyna, Catherine. Ac o'n i'n chwarae Mair a Joseff ar y pryd. Ti'n mynd spel. O'n i'n teimlo fel chocolate. Ta fi oedd Joseff, ti'n modd. A hyd heddiw, mae Cath a fi wastad yn cyfeirio at yn gilydd mewn text Nadolig, carden Nadolig, Nadolig llawen Mair, Nadolig llawen Joseff. Felly mae di aros ers y dyddiau ifanc yna. O, hwnna'n hyfryd. Nadolig llawen i chi gyd, Nadolig llawen. gwrandawyr Radio Cymru.